Champawar thanani bisingo khobjaknai Ashrambaरि Bharat Bangladesh ha ario borok yaktun khlainai malmata yaktun khlaimungo Kwrwngjak dalal Khobwi Romwikha khorokni police bai Chermao amchio khwai hangkor Champawar thanani bisingo khobjak Ashrambaरि ha ari amchio borok yaktun khlaimung bai baksa khlaijagai tongo malmata yaktun lukurungni khukti sawai mankha yaktun khlaimungo Kwrwngjak rokno Romwikha phano unglogo taibo kotor gang tongo hani bagai taibo akrai tongo yaktun khlaimung rok yango yaktun khlainai rokno romna bagai kholabo angkhorjak police jongni faisingti sawai mankha malmata yaktun khlaimungo Kwrwngjak khoroknai mastermind Romwikha yagulo romjaknai khoroknai no kok songfinik mani yagulo tei khoroknai mung angkhorka paithago khwai hangkor police super special civil team khwai thanani SI Bishwakumar Debborma Subhash Park police pharini OC Ranjit Sarkarni tei phangbai yaktun khlainai rokni bisingo Kwrwngjak dalal Khobwi Romwikha khoroknai laithanai krak salo romjaknai rokni mung Robel Chandra Das Umar Tham Chinai Bisi Bufani mung thei thangjak Gopal Chandra Das Kami Shilkuri Granto Kachar Hangkor Silchar Sodor thanani bising khobjak amchio tei Khoroksani mung Rajesh Urang Umar Tham Chiba Bisi Bufani mung Badal Urang Kami Tulsirambari Champa Awaro o salo malmata yaktun khlaimungo Kwrwngjak khoroknai romjakmani patimungno ruksawai khwai thanani OC Krishnodon Sarkar Saka Sakango malmata yaktun khlaimungo mastermind rokno kok songfini mani yagulo je borok mungmankha borokno turuk romai tongo police tei abobai baksa kaisani ul kaisa obhaino abhiyan khlaijagai tongo malmata yaktun khlainai rokno romna bagai malmata yaktun khlaimungo Kwrwngjak rokno romna bagai obahai abhiyan taibo khlaijak nai hinai saka khwai thanani OC Krishnodon Sarkar PSL SI Bishwakumar Debborma আর OC সুভাষ গাওয়ারপুর সহ মিলে প্লাস আমাদের যে একটা ডিস্ট্রিক্ট সিভিল টিমও আছে অ্যাকশন টিম তারা মিলে এই দুজন লোককে ডিটেইন করেছিল এই দুজন লোক অলরেডি আমাদের একটা ক্যাটল থেফট কেস চলছে ওই ক্যাটল থেফট কেসের ভিতরে অলরেডি ইন্টারোগেশনে এই দুজন লোকও অলরেডি মানে একজনের নাম হচ্ছে রুবেল দাস যার বাড়ি শিলচর আর একজন হচ্ছে রাজেশ ওরাম যে এখানে বিভিন্ন কিছু এই সমস্ত ক্যাটল থেফটে এগুলি হয়তো বা ইনভলভ থাকতে পারে আমরা ইন্টারোগেশনে তাদের যে সাসপেক্টই আছে এবং ইনভলভমেন্ট আছে এই জন্য আপাতত তাদেরকে আমরা ডিটেইন করেছি এবং আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করছি এই রিসেন্ট ক্যাটল থেফট কেসই আর কি এরপর ইনভেস্টিগেশনে যখন ইয়ে হয় আমরা বাকি যদি আরও যদি হয় আমরা ইনভেস্টিগেশন স্যার এটা তাদের কোন জায়গাতে ধরা হয়েছে চেয়ারম্যান বরাবর সেখান থেকে আমি জানতে পারলাম ধন্যবাদ Rignai naithok rignai hamjangai rongni bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lerida tongsidi tabung no krungdi kanrubai tei kanborok phalnokbai oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnokni no rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Take is a contact number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548